Her kilim için 2 altın veririm. 3 altından aşağı bırakma. 3 altın edecek ne var bu kilimlerde? Kilimlerimiz... Bir kere daha iyisini bulamazsın. Daha iyisi olmadığı gibi bu kilimleri almak için günlerce yol tepeceksin. Ayrıca Konstantiniyye'ye seni götürecek olan geminin de fazla beklemeyeceğini bilirim. Yani ne senin vaktin var ne de benim bu kilimleri ucuza satacak halim. Konuştuklarımızı unutmuşa benzersin Ural Bey. Ben son sözümü söyledim Simon Efendi. Tezgahımda sizlerden haber bekliyor olacağım. Toplayın. Fikrinizi değiştirirseniz beni nerede bulacağınızı biliyorsunuz. Bu mu bana verdiğin söz Simon? Sana güvenip yolumu değiştirip geldim. Kapa çeneni Ricardo. Bir çaresini bulacağım. Abi, kilim başına 3 altında nereden çıktı? Babamla böyle mi konuştuk? Oba elimiz boş dönerse babam ne der? Anlamadığın işlere burnunu sokma aslan. Senin işin kilim yapmak, benim de satmak. Adamlar bu kilimleri almaya mecbur. Onları silkelemeden Konstantiniyye'ye yollayacak kadar ahmak mı sandın beni? Köpek gibi ayağıma kadar gelip çil çil altınları avuçlarıma sayacaklar. Bismillahirrahmanirrahim. Kanda pıhtı çoklu. Kıpkızıl gözler. Dille çivit mavisine varan bir renk. Pul pul dökülen deri. Sana ne içirdiler? Ey İsa'nın çilekeş kulları! Ey Musa'nın tacir evlatları! Ey Muhammed'in yiğit savaşçıları! Simon der ki, bu pazarda tüm tacirlerin malları bana emanettir. Dün gece pazarımıza musallat olan caniler en kısa vakitte cezalandırılacaktır. Bu canileri görüp tanıyan var ise hemen bilgi vermelidir. Tepelersiniz, tepelersiniz. Ya sana gelmezlerse? Ya kilimleri almazlarsa o vakit babama ne dersin? Kapa çeneni aslan. Benim arkamdan kuyumu kazanlara biat edecek kadar acımasızsın. Sen ne dersin? O Toktamış denen ihtiyarla birlik olduğunuzu anlamayacak kadar aptal mı sandın beni? Elbet bir gün bunun hesabını soracağım senden. Bak bak bak. Kayının gözü pek beyi Ertuğrul. Yanında kölesiyle yine pazara teşrif etmiş. Nicedir cenk tutmayan kılıcın paslanmış anlaşılan. Yolunu şaşırmış kuşa dönmüş. Hı? Bu pazarda ayakta kal...